សូនីពកលលន់លឺរង្កើភូមិភ្នែកមិនតូននោះក៏បានរះឆ្វាចសឹងតែកាត់ផ្ទៃមេឃនេះជាពីរទៅហើយសុំលេងទឹកធ្លាក់ពីតួក្រោយផ្ទះលន់លឺប្រាវក្នុងចិត្តចេះតែបារម្ភខ្លាចថាពីងប្រែបាយជាពីរនោះទេលុះតែមួយសន្ទុះក៏បានលឺសុំលេងមានជាតិបានស្រែកហៅកូនខ្លួនថា អាក្រៃអើយយកកំបិតឲ្យម៉ែបន្តិចមកកូនត្រីឡើងច្រើនណាស់ក្តីតែកំពុងតែអង្គុយនៅលើក្រេក្រលំភួយចិត្តនោះលុះតែលឺម្ដាយខ្លួនប្រាប់ថាមានត្រីឡើងច្រើនដូចនេះក៏ផ្ទុះវឹងចុះទៅយកកំបិតដែលហ្វៀតនៅលើក្បាលក្រេក្នុងចង្ក្រានបាយព្រមទាំងឆ្លៀតយកកញ្ច្រែងមួយផងដើម្បីដាក់ត្រីហើយគេក៏រត់ទៅក្រោយផ្ទះសំដៅទៅមាត់ត្រពាំង មិនជាតិនោះចាប់បានត្រីនៅដៃពីរបីក្បាលទៅហើយលុះតែក្តីទៅដល់មិនជាតិក៏បានពោលមកថាម្តេចក៏យូរម្លេះកូនត្រីចុះត្រពាំងវិញអស់ហើយម៉ែចាប់បានតែប៉ុន្មានក្បាលនេះទេតែមិនទេភ្លាមនោះក្តីក៏បានឃើញត្រីឡើងហូសទៅដល់គល់នៅនោងផងហើយគេក៏ផ្ទុះទៅចាប់ទាំងសប្បាយចិត្តជាពុនពេក សំលេងអ៊ូអរនៅតាមផ្លូវដោយមានទាំងចាប់ផងទាំងក្មេងផងឮទំនងដោយពួកគាត់នោះកំពុងតែដណ្ដើមគ្នាចាប់ត្រីយ៉ាងសប្បាយក្តីក៏បានឲ្យកំបិតកាប់ត្រីនោះទៅមានជាតិហើយគេក៏បានផ្ទុះទៅជាមួយគេនៅតាមផ្លូវដោយសារតែភ្លៀងធ្លាក់ខ្លាំងធ្វើឲ្យដាច់ផ្លូវទឹកហូរចុះទៅប្រឡាយក្រោយភូមិហើយត្រីវាហូរមកតាមទឹក មើលទៅទីឆ្ងាយនោះក៏បានឃើញត្រីក្រាញ់ឡើងឲ្យរវាមពេញផ្លូវគិតទៅសប្បាយជាពុនពេកម្នាក់ម្នាក់សើមអស់ហើយខ្លួនប្រាណបើមើលទៅក្មេងខ្លះបានចាប់ត្រីដោតជ្រលះកាន់ដើរយ៉ាងទំនួងចំនួននោះក្មេងអាយុមិនទាន់ 5 ឆ្នាំស្រួលបុលផងពួកគេក៏ចេះរកត្រីបាត់ទៅហើយលុះតែមេឃហាក់រាំងបន្តិចនោះក៏បានលឺសំឡេងម៉ូតូ ជិះមកកាត់ស្រែខាងលិចភូមិបែកទឹកឲ្យសរសំពោងលុះតែមកជិតបន្តិចទើបទាំងថាជិះម៉ូតូរបស់មីងតៃតែមិនច្បាស់ថាគាត់នោះបានដឹកនរណាគេមកជាមួយនោះទេមើលទៅធំណាស់បើទោះជាគាត់ជិះពីខាងក្រោយមីងតៃក៏សឹងអីមើលឃើញតែគាត់បូមម៉ូតូនោះឡើងដាបធ្លាក់ក្រឡុកសឹងតែលេងលោតទៅហើយគ្រប់គ្នាហាក់ចម្លែកណាស់ មិនដឹងថាមីងតៃនោះគាត់កំពុងតែដឹកពីណាគេមកទេលុះតែម៉ូតូមីងតៃនោះបានចូលមកដល់ភូមិទើបមើលបានឃើញច្បាស់ម្នាក់ដែលមីងតៃនាំមកនោះប្រុសមិនប្រុសស្រីមិនស្រីមានធំសម្បើមណាស់សម្បុលខ្មៅស្រអែមលុះតែមីងចានឃើញអ្នកប្លែកដូចនេះគាត់ក៏ចាប់ស្រែកហ្វូទៅមីងតៃថាតៃអើយហើយនាំពីណាគេមកនឹង មីងតៃក៏បានតបថាចាខ្ញុំនាំគ្រូភីមកមើលម៉ែខ្ញុំបន្តិចនឹងភ្លាមនោះក៏ស្រាប់តែសំឡេងយ៉ាងក្រឡួរឮដូចគេចាក់មីក្រូចេញអំពីគ្រូភីនោះមកថាចាអូនតៃនាំខ្ញុំមកលេងផ្ទះគេផងគ្រូភីនោះក៏ចេះតែញញឹមដាក់ក្មេងៗដែលកំពុងតែចាប់ត្រីឡើងតាមផ្លូវនោះមិនដាច់លុះតែទៅមុខបន្តិចក៏មានកូនមួយ ដែលវាងូតទឹកភ្លៀងពុំមានភ្លៀកខោទេក៏ប្រាប់តែគ្រូភីនោះចង្អុលទៅវារួចពោលថាយីអាកូនត្រេនអត់ភ្លៀកខោប្រយ័ត្នតែអញចាប់កាត់ពងឯងដាច់ទៅវើយដោយសារតែមានធំនិងសំឡេងឮខ្លាំងៗរបស់គាត់នោះក៏បានធ្វើឲ្យក្មេងនោះយំភ្លៀមក្តីបន្ទាប់ពីបានឃើញគ្រូភីនោះភ្លៀមគេហាក់ខ្លាចគ្រូនោះណាស់ ព្រោះក្តីមិនធ្លាប់បានឃើញមនុស្សបែបនេះពីមុនមកទេមេឃដែលកំពុងតែភ្លៀងរលឹមនោះក៏ប្រាប់តែរាំងមួយរំពេចដោយដុំពពកខ្មៅទាំងនោះក៏ចាប់រោសាត់យ៉ាងលឿនចាក់ចេញពីភូមិឋានមីងចាន់ក្រោយពីដឹងថាមីងតៃនាំយកគ្រូមកដូចនេះក៏ចាប់បបួលគ្នាទៅផ្ទះមីងតៃដើម្បីឲ្យគ្រូភីនោះក៏មើលរាសីឲ្យមិនតែប៉ុណ្ណោះ គាត់បបួលដោយទាំងមិនជាតិទៅផងហើយក្តីនោះក៏បានផ្លាស់ខោអាវថ្មីរួចបានទៅជាមួយម្ដាយរបស់គេអ្នកភូមិ
ឲ្យ ទៅ ដឹង ថា មាន គ្រូ មក ដូច នេះ ដឹង ថា មក ជុំ ដើម្បី ឲ្យ គ្រូ នោះ មើល ជោគ វាសនា ឲ្យ ហើយ គ្រា ដែល បាន មក ដល់ ផ្ទះ មីងតៃ ក៏ ចាប់ បាន ឮ សំឡេង មនុស្ស អ៊ូ អ បាត់ ទៅ ហើយ មិន តែ ប៉ុណ្ណោះ សំឡេង គ្រូ ភីង នោះ សើច ឮ ឮ សឹង តែ រង្គើ ផ្ទះ មីងតៃ លុះ តែ មីង ជាតិ បាន ឡើង ទៅ អង្គុយ រង់ ចាំ ឲ្យ គ្រូ ភីង នោះ មើល ជោគ រាសី គាត់ ក៏ បាន សង្កេត ឃើញ ថា គ្រូ នោះ មិន ធម្មតា ទេ សក់ គាត់ នោះ កណ្ដាញ់ ផង មាន ទាំង កូន ក្រក់ ទៀត បើ គាត់ ទុះ ទាយ វិញ នោះ គឺ ថា ឆុត តែ ម្ដង ទើប ធ្វើ ឲ្យ អ្នក ភូមិ ជឿ លើ បារមី របស់ គាត់ គិត ទៅ មនុស្ស ប្រុស ធ្វើ ស្រី ចូល ភូមិ ម្ដង នេះ ក៏ ក្រើក មេឃ រំជួយ ដី ល្បី ដល់ អ្នក ស្រុក ក្រៅ ផង គ្រូ ភី នោះ ស្លៀក តែ សរង ទេ ព្រោះ គាត់ ពិបាក រក ខោ ស្លៀក ដើម្បី លាក់ បាំង ភាព ជា មនុស្ស ប្រុស ខ្សែ ដៃ គាត់ នោះ ធំ ធំ រួម ជា មួយ ខ្សែ ខោ ផង នោះ សុទ្ធ តែ មាស ក្រហម ច្រាល ពេញ ខ្លួន ក្បាល គាត់ នោះ ក៏ ហាក់ ធំ ចិញ្ចើម កោង ក្រាស់ មើល ទៅ អំណាច ខ្លាំង ណាស់ បើ ជួប គាត់ នោះ តាម ផ្លូវ នា ពេល ប្រលប់ ច្បាស់ ជា គាត់ អាច ធ្វើ ឲ្យ អ្នក បាស សក់ បាន ដោយ សារ តែ មាន ការ គាំទ្រ ពី សំណាក់ អ្នក ភូមិ គ្រូ ភី នោះ ក៏ បាន និយាយ ថា គាត់ នឹង ស្នាក់ នៅ ភូមិ នេះ ជា រៀង រហូត ហើយ ព្រោះ អ្នក ភូមិ នេះ ស្រឡាញ់ គាត់ ណាស់ មើល ទៅ គ្មាន នរណា គេ រើស អើង គាត់ ដែល ជា មនុស្ស មាន ភេទ ខុស គេ នេះ ឡើយ ប៉ុន្មាន ថ្ងៃ មក នេះ ហាក់ មិន មាន ភ្លៀង ធ្លាក់ នោះ ទេ អ្នក ភូមិ សប្បាយ ចិត្ត ណាស់ ព្រោះ ដី ស្ងួត ពួក គាត់ អាច ហាល ស្រូវ ឬ ក៏ អុស របស់ គាត់ បាន ស្ងួត ល្អ ណា មួយ ទៀត នោះ ស្រូវ សន្ទូង ថ្មី ត្រូវ ទឹក ជន់ រលួយ ខូច តែ ពេល រាំង ដូច នេះ ទឹក ក៏ ចាប់ ស្រក ធ្វើ ឲ្យ សន្ទូង នោះ អាច ដក ផុត ពី ទឹក បាន ដំបូង ឡើយ អ្នក ភូមិ នាំ គ្នា ត្រេក អរ ព្រោះ តែ រាំង ភ្លៀង លុះ តែ ភ្លៀង វា ចេះ តែ រាំង ចូល ចិត្ត 1 ខែ មក ក៏ នាំ គ្នា ចាប់ ព្រួយ បារម្ភ វិញ ម្ដង ចុះ បើ លេង អី ស្រែ ប្រែ ពី លិច ទឹក មក គោក ក្រហែង សឹង តែ ប្រេះ ដី បើ បែប នេះ តែ 1 ទៅ 2 ខែ ទៀត ច្បាស់ ជា គ្មាន ទឹក នឹង ប្រើ ប្រាស់ ទេ ថ្ងៃ បុណ្យ ភ្ជុំ ក៏ បាន ឈោង ឈាន មក ដល់ តែ ឆ្នាំ នេះ វា ហាក់ ខុស ពី ឆ្នាំ រាល់ ដង ធ្លាប់ តែ រដូវ ភ្ជុំ មាន ភ្លៀង ធ្លាក់ មិន ដាច់ បែក ភូក ពិបាក នឹង ដើរ តែ ឆ្នាំ នេះ ថ្ងៃ ណា ក៏ ក្តៅ មេឃ នោះ ហាក់ គ្មាន នៅ ដុំ ពពក សោះ វា ប្រៀប ដូច ជា មិន មែន ខែ វស្សា អញ្ចឹង ថ្ងៃ បុណ្យ ភ្ជុំ គឺ ជា ពេល វេលា រីក រាយ សម្រាប់ ប្រជា ខេមរា ព្រោះ ថា បាន ជុំ កូន ចៅ ដែល សម្រាប់ ពី ការ ងារ ហើយ អ្នក ភូមិ នេះ ក៏ ដូច គ្នា រឿង ស្រែ ចំការ ក៏ ទុក មួយ ឡែក សិន ជួប ជុំ បង ប្អូន កូន ក្មួយ ដែល ធ្វើ ការ នៅ ឯ ឆ្ងាយ ការ នោះ ចិត្ត ដែល ជា កូន មិញ ចាន ក៏ បាន មក លេង ស្រុក ដូច គេ ឯង នេះ ដែរ 7 ឆ្នាំ នេះ ពេញ កំឡោះ ស្អាត ខ្លាំង ណាស់ ក្រមុំ ក្រមុំ ក្នុង ភូមិ នរណា ក៏ គេ បាក់ ចិត្ត ស្រឡាញ់ ដែរ តែ វា តោះ ត្រង់ ថា មិញ ចាន ក្រ ពេក បើ លុយ រក បាន គ្រាន់ តែ មើល ជំងឺ ឪពុក របស់ គេ មិន ក្រាន់ ផង ណា មួយ ទៀត នោះ គ្រូ សា មិញ ចាន នេះ ជំពាក់ បំណុល គេ ជុំ ទឹះ ថ្ងៃ ណា ក៏ ឃើញ ម្ចាស់ បំណុល គេ មក ទារ ប្រាក់ ដែរ ជា ពិសេស ខែ បុណ្យ ទាន បែប នេះ ព្រោះ ម្ចាស់ បំណុល គេ នឹក គិត ថា ចិត្ត មក ពី ធ្វើ ការ ចឹង ហូច ណាស់ ក៏ មាន លុយ កាក់ ខ្លះ បាន សង គេ វិញ ដែរ អាណិត គ្នា ដែរ លុយ បំរុង តែ មក លេង ស្រុក សម្រាប់ តែ ធ្វើ បុណ្យ ក៏ ដក យក ទៅ សង គេ ចំនួន ម៉ែ អស់ វា អស់ ទាំង លុយ ចាយ ផង គេ លុះ មិន សូវ ជា បាន ចូល រួម កម្ម វិធី សប្បាយ សប្បាយ ជា មួយ គេ នោះ ទេ ធ្វើ ម្ដេច បើ គ្នា គ្មាន លុយ បាន ត្រឹម តែ ធ្វើ មុខ ស្អុយ អង្គុយ តាម វាល ស្រែ ក្រោយ ផ្ទះ មុន ថ្ងៃ ភ្ជុំ ធំ មួយ ថ្ងៃ នោះ ក្នុង វត្ត ក៏ បាន ធ្វើ ពិធី សុំ ទឹក ភ្លៀង ផង ដែរ ដែល លោក អាចារ្យ គណៈ កម្មការ បាន អញ្ជើញ ហៅ កូន ចៅ គ្រប់ គ្នា ដែល មាន ទី លំនៅ ចំណុះ វត្ត មក ជុំ ដើម្បី សុំ ទឹក ភ្លៀង មនុស្ស ម្នា ក៏ បាន មក ពេញ ទាំង វត្ត ព្រះ សង្ឃ ក៏ ចាប់ សូត្រ ធម៌ ទាំង កណ្ដាល ថ្ងៃ អស់ ជា ច្រើន មេ តែ មើល ទៅ ហាក់ គ្មាន ប្រសិទ្ធ ភាព នោះ ទេ គឺ បាន ត្រឹម តែ ឃើញ ដុំ ពពក ខ្មៅ ស្ដើង ស្ដើង បន្តិច ប៉ុណ្ណោះ លុះ តែ មក ពី វត្ត វិញ នោះ មីង ចាន ក៏ នឹក ឃើញ ថា នឹង នាំ ចិត្ត
tôi ơi cụ phì mơ rìa phê bẩn tích, bụ thà dù dù, con bố ban một lệnh phục mặt đó. Chọn đăng thà vì phân à kê tốt ngày mốc ní, ai nâng chui dịch dôn cụ phà ai bàn thu thiê bàn tế. Lúc tại mực đó, cụ phì nút, có mơ tôi chất màn đạp này tê. Cụ phì ní, hạ chắp à rôm nâng chất tổ hơi. Đôi cột nút, bằng hai nhà rực bì âm yên nâng chất. Kìa đại cột nút, bán căn đai chất mơ rìa phê. Lúc tại côn cù mưa hỡi, cụ phí có chắp vi cha một thả. Chật ní, kê rìa phây lọ khẳng ná. Thằng ngày mục tớ, chắp mắt chìa ban tổ lơ côn phrey, nẹ miền mà nẹ chạy chìa mần khàn lời. Cụ phí nú, mơ chất mần đạp này tê. Ê chật nú, hạ prư kà bà đáy, đã khơi cài vi ca cụ phí bạp ní. Cụ phí nú, có ban phong minh chan ní dì khnê tà bì nẹ. Rồi phê đại chất kê trở lọc một tiêu huynh. Lúc tài là nghị bình tích, có ban khơi minh chan bán đào một bí bí tiêu mình thấy, đại chỉ tí cụ phì cung nữ. Phở phê đại cụ phết, một trăm nộp tiêu cột, đầm bầy tiêu lùi thay thân ám. Minh chan một đó, có ban đọ lùi chinh pi hào bao bụi bạch thống, hơi có ban đọ dục tổ phong cụ phết cụp chùm nôn khám yên khóa. Chật nút, chóng na, tha tao mà nai khôn nụ bàn lùi bì ná, chẳng dàng đổi ní. Lúc tệ bê trở lọc tàu quýnh, chật, có bàn tàu phu mà đai rô bọc lùn thả. Mai, tao mai bàn lùi bì ná, tích tha mai tục xây lùi bì kê tiệt na. Nhùm hót nâng phong kê nà mái. Mình chán nút, có nhìn nhùm, rùi tọp thả. Côn anh cùng prui, dâng lên lùm bạ tiệt hai côn. Mình chán nút, có ban prap tôi chật thả. Chật, mai chúc ôi con tôi thua ca nộp nôm bình tiệt hơi. Mai chọn ôi con, nấu chui bục anh thua phải vinh. Bục bục anh, ôi tôi quạt thua ca nghề thốn, chứ mắt chế chư tiệt mặt khàn lời. Chật, kê hạ phèng nâng mà đầy rô bọc luôn. Bục thả, bà kê mần tôi thua ca rôn chạm nụ tế, bất khí miên ở vầy đo phải chi vượp hiếm. Bừng ấy, phải miên tay ông bộ mùi nâng. Vừa ở cục tại hốt mình bàn phóng. Chết có bàn phu mình chạy tông mà đài rô bọc lún. Tại mình chán, bàn trâm prap thả. Mai miên đồm nọ phải hơi. Chết, kê mình trong bọc cách nâng mà đài lợi. Có prôm nâu chui ca nghiệp tiết đôi bì môn. Lúc tại bồn chúm, chóp phóp cục tử. Cục cổ mông cầm lọt tiếng ớt. Đại trâu thuê ca nâu phnom bình. Có bàn lia chạy phrok. Chia thầm ấy, đầm bầy tàu thuê ca, rộp cầm rãi chui cụ phá. Trong này ai chất, cứ mình ban tàu bần tục chui khuôn vinh nụ tế. Bụng mà đáy, ôi nô phrok chui ca nghiệp tia. Mật phẹ kê tàu thuê ca phát phrok, anh nật tay cầm lọ cầm phọt dân ní chì bồn bê. Kê bàn trầm ơn quý lê mà nè ấy, nít ta mà lục chờ nô khỏi tia bần nô. Mình chán, mình đăng tha chìa bàn thăm bì nà mộc tê. Bạn đàm tức hỏi chất nút kịp phật chìa riêng rõ thằng ấy. Đôi con, bạn prap tôi chất thả. Hỏi kì nút phật thân nằm nâng tớ, tia bàn pháp công tàu không khốn. Nà mũi, viết ca bia chung ngư phóng. Chất có mình pro cái đá, có chết tới phật thân nằm mà đài hỏi phật nút chìa riêng rõ thằng ấy. Lúc tại bàn bàn màn thằng ấy cõi mốt, có pháp tại bàn khơi ngư cụ phí nút, bàn một lệnh tia mình chán. Nhi chung lạy ná. Chúng mình chăn đi, mình tùm nẹ tùm nông ở vấy. Bạn chỉ cụ phì một lên bẹp đi. Bảo hai mình chăn, bằng cột hồi chui côn cù mơ phía cột hai mơ tử. Rì ai cụ phì nụ, có chinh chốp theo mình chăn chỉ nhật nhóp. À vậy đã chồng lại tiệt nụ. Mình chăn, mình lùi phong bầm nô kê, mình phong nụ tê. Hai cột, thêm tiếng bàn tình mìa bẹc là phong đáy. Nẹ phrốc, chết tích ngọt ông bì ca miền bàn rồi bỏ mình chăn. Rì ai bình chăn nụ, có chết tới chlu đã kê, kìa đề miên nụ nà mà nẹ, phu quát tha rột phí ấy, mà đạch cả cọp mà lẽ. Còn tê phu anh chẳng phóc có khăn kê đáy. Miên là nghịch mũi, khăn nạ bê đã thay rịp nâng lịch tổ hỏi nụ, có phạp tà ban lưu phong linh mà tố, rô lưu khăn khó ông pi mà tố nẹ đọt tấy, lưu cổ lịch tổ mớ, có phạp tà ban khơi chất nụ, ban nâng công phung tê chi mà tố, mốc pi plâu khăn lịch. Nhà phùm chùm đánh nát, bụt tha bàn khơi cụ phí, chỉ bị khăn khói. Hơi nhẹ đại bàn khơi bị chùm ngay nút, kê thá,
ban khơi kru phinh ni ọp trong kè chật tiệt phóng. Dì, tùm nẹ tùm nông nẹ thường phí ni hạ mần phù tê. Ngọt ná, chất ni đâm bông hạ mần cho chật kru phí tê. Mà đạch bên ni, mơ tư hạ phật phân nạc ni á. Mà tô đã chật chi nụ, tùm nông chìa kru phinh ni tình eo hai mơ tư. Bạn chìa khơi kê phở bài chất, nhỏ nhóm bất mót mần chật tê. Mình chết, đã chìa nẹ chật khang khí khơi nệch ni, có bán đào tù phù thá. Chật ơi, tinh ban mật tô thamay hai mên tê khmúi. Chật có bán tọp thá. Bạn mi, tại mần mên chìa mật tô thamay ấy tê mình, vì chìa mật tô mùi tức, còn năng chì tù phrae. Cụ phí, có chắp tốp năng mình chìa thá. Khơi mừng chật thẻ con tù phrae bị bạ bê, nhóm có chun tù tinh mật tô mùi tớ. Mình chết hạp nhập ở dưới kháng. Cụ phí nụ hào chất thả bóng hôn. Dì, cụ phí nâng chất kê phở lạnh khả nê mên tế. Mình chết, con tê kết khả nông chất. Rụi co bóng vai phu tù chất thả. Hơi phân ích mùi chư ọt khả mùi. Mơ tư hàm dặn mạch mạng đằng tê. Chất có tọp thả. Ốt ấy tê mình, khả nhóm hạ thò mà đà tê ta. Mai thả tại bọn bàn khai tiết lên ấy hơi. Mình chết, có ban lia chất nâng cụ phí trở lọc một tiêu huynh. Trong nạch ai cụ phí, lúc tay bật lúc thông bằng tích, bàn đào tập tiêu mình tây huynh. Tại bề quạt đào tàu nụ, chạy bụ phinh tăng phá lỡ. Mà nụ ấy trong lạch khó kê đổi ní, còn tại đào nụ có chạy bụ đáy. Pì mùi thangay tàu mùi thangay, rô hốt chô đòn mùi khai tàu bì khai. Mế, có nâu tay mân prôm bằng ổ phliếng. Nẹp phúm, có chết tại đạc ca phong phai một lời cụ phí ni. Bố tăng tại bị cột chôn phúm phrọc mốt, có chắp rèn, miền phliên phong bay tại mùi đầm nọ. Phở, có chắp phất ngọp o tử hơi. Tại vì liền lũ, nẹp phúm, hạ mần toàn phrọc rùi khí ni, đã mần túc một lời cụ quần đánh phí ni tế. Bàn trâm tại phong phái, một lời cột tại bần nọ. Bố mần ổn đi, miền nẹ đăng pro vật bạc tế. Mình đừng thả kê đánh bì phrọc ná mốt mình đừng phóng. Lúc tại bọn màn thang ngay cởi mốt, có pháp tại bàn khơi mình chán, bàn đào hào nhiên nẹ phóng, mốt cho rung bị thi phân bền ở chất nâng cụ phình đi. Nẹ phùm lư hỡi, mình nẹ miên cạp nhạp ở ná. Tùm nuông mơ tơ mình chán nít, chung bẹ kê tràn bế, lụ chất ở tổ cụ phì hơi mơ tử. Hơi phần này nút, tùm nông chìa cụ phì đã thân nắm. Ôi chất mơ khơi tại cột mà nẹ mình đằng phóng. Mình đài nổ ná phần này hàm bạp này tê. Hơi bài chìa phù tàu thà mình ấy. Anh ạ chất ná, công phông tại pinh phát. Công phông tại pinh phần hà. Phạch nút ôi phọt cháy. Một nụ phrọc mình toàn mùi khai phù phóng. Một phần này hàm mơ phân tại mình dũl. Lúc tại bị thi phân bệ nẹ từng bì bàn một đó. Nhiều có chết tại chỗ rùm. Miền tiếng chá tùm phóng, có một cục nìa. Trong nạch ai chá tùm kháng phrey nút cực miền tế, miền tại cục hình ni tại mẹ này ai bần nó. Phòng linh khmú, cú lư con rùm buông nô kháng lợp tía. Đại vì bàn thư ơi bê đồn cổ mông khổ nông phúm, phân tại bè, mình cú nà chất mơ khơi mần ụp bró mần bró, phrey mần phrey ni, chia cú à nà cột kê phó. Mơ tại khổ nông phúm ni, khmiên phrey phát, để phá phong chi mùi nâng kê ảnh chân. Phong lên cụ phí phải lưu lưu, để cót nụ không thật bật ai phở điên tôn năng mà nụ phẩy. Đời miền lột về bá, còn phong tay ai bố chơi nhẹ tương bí, ruột phí miền bán, nâng phở lạnh khả nha đào cha. Lúc tay bị thi chóp, chất, có bán cho một nơi dây lên chi mùi mình chết, nâng dây dây nhẹ phùm phrốc. Phìm nụ mình chết, có bán phu tô căn chất thả. Chất, tay có mùi phở lạnh cụ phí trong ná. Chất nụ có tọp thả. Cọt phát, tôn phlôn, nâng chết dốc à pha mà đài rồi bỏ khluôn. Mình chết nụ, hạ kèng nâng chôm lai rồi bỏ chết. Hai cọt, mâm rong tay nâng phư bằng thèm. Tại phim nụ, có pháp tay ban lưu cụ phì phải bị lưu tiết lưu lưu một thả. Bong à bong, lang một lưu bằng tích mô. Chết, có phút tốt phim. Hai mặt bàn khơi kê chô một vinh tê. Lúc tệp nhiều trò lập thuộc tiết vinh. Tớp chất kê cho một chùi rịp chom tia phòng bay. Chạp bị thằng ngày đi tớ, chất mân đai ban đi dê chìm bùi nổ nà mà nét không phùm đi lời. Lực lên tè cụ phí ní, nâu chìm mùi kê, tớp kê ai đi dê ban.
mình đừng thả ní chứ ca bên chia rô bọc rù phì rư dân ná. Chôm nay ai phân nây rô bọc kê nốt có chết tới thông tơ bì mùi thang ngay tâu mùi thang ngay. Bởi chìa đầy phục rô bọc kê tổ hỡi có khám miên nô nà mà nẹ lời phù đánh đấu. Thang ngay khai chân nám có chết tay rùm luôn mẹ nốt có nơ tay mình miên phiền thơ lẹ. Cả phịt co có chập cái đầu cổ hái. Chân nằm ní, bác miên phiêng tiết tế, kê cứ bất mình lực lên lời. Hơi bất nát, tăng tế bí cụ phi một nữ, phục phùm ní, chia chân nằm tìm bày hỡi, cứ khám miên phá rô chiết phiêng thẻ bằng tình lời. Nẹ phùm, có ban đông khía bằng đánh cụ phi ní, ở chinh bí phùm phục. Bà mình anh chân tế, cụ phi, cho bác chia mình rừng chạy chia mình khán lời. Cụ phi, đại phá tay bà rôm phi phá vật tập hiệp rô bọc luôn. Có bàn bộ chất trình tuần nâu ai krong phụng bình bà tớ. Lúc tại cụ phê trình bị phụm đi phliếm. Phliếm có chấp bằng ôl mốc tên chụp tay mà đón. Còn kẹp hình, khả nha trích ô mần phụ tớ. Châu bơ phrai phong tức phliếm chất bây chân nằm tổ hỡi. Miền lai phliếm phong bây tay mùi đùm nọ. Khluôn pran phô pháp, pháp tay tức còn phẩm. Lên ấy mà đón đi, phliếm thông lịch ô tên trọc bèng phrai phong. Biển tức, nơi pha tay khan đã tức dũ, vì có bác, đã tức mình chọp tê. Tại mình chia vầy tế, phong khan nu cứ miên tức đã phrae, cứ bệnh nạ tờ hơi. Lúc tại bực lỡ, có ban lưu phong lên kếp chú rọt đấy, loan lưu bình tiếng vừa phrae. Hơi lục phu tiếng nu, có chết tay ní dây thả. Khai tập chú hơi rèn tiệt nụ tê. Hơi có miên phu khan nu to mộc thả. Mình ấy tê, cổ phí tâu bạch hơi, việc đừng tệ phiên thông mà đào bình hơi. Đôi tệ nẹ phùm kết mến, cổ phí ca chạy trên rô bọc cổ phí ní. Mẹ, có bàn phiên thơ lẹ chi thông mà đào, tạm khai tạm rô đớ. Phải phớ, có chết tệ bàn thơ thông mà đào lần quýnh. Lúc tệ bọn chung chôl bọc đòl pha chi thơ mây nút, con cháu nẹ phốc phùm, đèl thơ ca nấu chung ái, có trâu trò lọc một linh phốc. Hơi chất, nâng cổ phí ní có một đôi khỉa. Nẹp phúm, có mình ban bằng hành ca khăn phẩm bá, tổ lờ cụ phì tiệt đáy. Bố tế quát, ban dùl prôm trên bì phúm phọc tổ hơi. Tè vầy đẹp kê hù chất nút, kể đẹp cụ phì chôl phúm phliếm, mê đẹp thọp tờ thlẹp phliếng, sân tay mình đạch nút, có chạp riêng bậc ngay cả đầu hành tổ huynh. Lúc tè cụ phì trở lọp tờ phnom bình vĩnh, tơ miên phliếng thlẹp. Ní, ba mình chụp tỏ, chứ bà chìa kìa nà chư tế. Còn đánh lời các bác, nghĩa cư bần đánh ốc phliêng bật mến. Chốt bần màn chân nít, bìa riêng tại phùm ấy, kê nẹ phục lưu phóng, phliêng khả miên thang ngay tùm nế. Lúc tại bần màn chân nằm cỏi mốt, khả nạp bê là nghĩa rịp năng lịch tổ hơi nụ, có phạp tại bàn lưu phong lên làn bếp, trên một bì plâu khẳng lịch phùm. Hơi bàn một chút trâm tiệm mình chán, nẹ phùm phây nát, phá mang tay chất nụ kì cát ấy. Lúc tệ bệt phán chinh mốt tập đơn tha cổ phí phó. Cổ phí nốt tâm nông chết ngôn là hỡi. Bạn chỉ cót phẩm rã đào mình rùi phóng. Bệt bày bùn nẹ phán cót cho phí lơ lan tùm rộm tệ rùi. Mình chết có bạn đào tư phư phục tục cổ phí. Cổ phí có tập thả. Mẹ nha, cổ nhóm lên căn nhóm hỡi. Cót khăn nhóm đầy dọc bằng chất ni. Anh chấn bác nhóm nâu phục phùm vĩnh. Có lên thư ơi mấy riêng tiết này, mình cũng đánh nhóm chinh bì phục phùm tiết nà mình. Mình chết khơi cụ phí ní, bán cắt phọ cần đánh cột nụ cháu bạc tử hơi. Tại mình lỡi, cụ phí nụ hạc miên bà lưng khăn phùm tử hơi. Cụ phí có bán riêng rộp thà. Cột ní, bà phân bao mình miên cụ nâu chi mùi tế, chứ bà chỉ pháp tăng tay bì khmênh bộc mà lê. Bà cột ní miên chung ngư chả đá nà. Cụ phí có bàn pháp tốt chất ông bì phục phùm cùng nà rô bọc luôn. Bù tăng tại bì nâu chì mùi khỉa, cụ phí mang đai pháp chất ôi phòi bì phục phùm cùng nà tê. Hay bà đàm tiết thá, bè gọt pháp tớ, chúc pháp gọt tớ bình cho chì mùi mà đai ở bục gọt phóng. Lúc tại bà đai bà đàm ở hơi, cụ phí có ổ đồng hợp, hay bàn lìa chạ lúc chạp tăng bì bền đồ tớ. Bị thi bọn pháp có chết tới thơ tam cơ bùn đầm rá. Lúc tới rủi rõ hỡi, chất có bàn hào lan mũi, phong rắp đất pháp bọn khuôn tổ phục cầm nạt vĩnh.
đôi miền lục ở cha dục kì mà nét, nâng ở cha phục bùn nẹ phong tư chì mũi. Nó tạm phâu nước, cứ kê ban chụp hết ca chùm lại chì trả ơn. Chì bì phê nước, phọp cụ phì ní, cứ bất chì chạp xoay khăn ná. Bà tu chì kê khom pra thanam chạc ca bìa dàng nà gọt đói. Lục ở cha, cứ ban phô thô rô hốt, mần hiên phẩm rạ tê. Bù quạt khlạch miền bánh hà nà mùi cạt lớn. Khi mọi ní, chì khi mọi cụ à cung mê cần đánh phong. A cha phục nút, có sân tê ba phọ mà đong tổ hơi. Bụ thá, cót vô cổ nát phò nút, cọp lơ mô cổ phí ni mặt bàn tê. Vì hạ đôi chì miền ở vầy mũi, tiên trinh với nhận chấn. Cổ phí ni, flap tớ, bất bất nít mình chật tê. Bà tu chì kì khom tiên ở bất, còn nâu tê mình chật. Lán, đất đất nút, có chè tê khô chì tràn phá. Nà mũi, phúc cầm nát cổ phí còn nâu chngay. Tùm rôm tê tốt đó có bộ lục thung tổ hơi. Lúc ở chạp lúc, cơ bí tùm lẽ phọp chôn mong hơi, có bàn bộ ông cùi chi mùi nẹ phùm nâu tì nụ. Hơi có miền lục bù mà nẹ này dì một tháng. Anh đặt áp hì đá, kê bần đánh viê chinh bì phùm tăng tại phì tôi. Khả nê nâu chngay bì mái ớ, tùm rôm tay viê phạm ní, mần đăng tha chi vật viê chlong cắt ở vầy nụ tê. Lúc tại bật lớn, chi viê lìa để trâu tổ lọp tục tiêu vĩnh. Tại không lán, có bàn tê hào bôn rồi bọc gót một chùi bạc lán. Rụt thà gót nít, bác tâu vinh màn bàn tê. Lụt tê mực đọc theo vinh, tớp tê con lan gót bàn riêng rọp thà. Về để đặc phọc nụ tớ, gót bàn mơ tam cảnh chót, khinh khám môi cụ phí nụ gọc mô gọn cúi. Bác này thùm thúm, gót phân tê lụt bồ lưng tổ hơi. Ta chê tê khom prăng tục mà rời đấy, mà nên chân tê, chú bác chê flap tên ọc nê chạy chê mình khán lời. Tạm bật tớ, làn viên mình khô dạy tê, tê quát chụp con lai miên mình nụ trả ấn, đâm bây phùm rùl à rôm. Còi tại bị đực phọc cổ phí nụ rùi hỡi, làn nụ, quát trâu bàn mà chả làn lụ, mình hiên nụ bạc bàn tỏ tiệt tê. Chôm nay ai chất, còi tại bị cổ phí flap bạn, này ở bỏ kế, có hạ phrọ mộc chì thò mà đá. Hỡi kế, hạ mình đăng tha, miên rừng ở vầy bàn cát làng tê. À vầy tiếng ó, hạ đôi chiếc kê phần đồng mình chấn. Rừng ní, bán cát lăng bất bà gót khăn phục phùm rồi bọc nhóm. Nhiệm phùm khăn phóp cổ phí bằng tích, ăn ớt gót bằng tích. Tại mình đang phơi dàng mạch tế, ní bỏ hai chiếc cam rồi bọc gót hỡi. Nhóm ní phá tốt, có miên ăn nụ phá vô rì chì trả ơn. Cầm lòng bê đè cổ phí nó phục phùm. Chỉ bị phép, bê đè phục phùm rằng phùm ngôn. Bụ nhóm đã chiếc mấy ní, cứ nghi phù khăn ca rục màu ôi cô chì khăn. Bụ thà tam phrai miên tức. Vì vật mà chả kê ở trốt, nà mùi phmau có việc đồ chân. Chị thò mà đà tế, cô mà rộp hiếp, bất tục chiến miên vật thà nập hiếp bẹp nà, có ai rì rì bàn đáy. Hơi rừng mùa rộn nạp hiếp mê cần đánh ní, nhóm phô mình chọp trâm nế, phần khâm thà bàn chụp nè thằng ọc ní, nâu video bàn tọp tiên.